Di'ak, ba ekipa sira ne'ebé mak mulai funan, ita-boot sira mantein nafatin sira-ne'e. Tanba ai-funan barak liu, espasu bikan ba ai-funan la iha. Tanba ne'e mak ba alin-oan sira, estudante sira ne'ebé mak kaer ai-funan, ita-boot sira mantein kaer ai-funan ha'u hamriik sira-ne'e. Ita-boot sira loke to'ok espasu iha oin para ita-nia maluk média sira bele foti. Ekipa korpu kleur sira, halo favór, organiza hela alin sira ne'ebé kaer ai-funan. Tanba daudaun ne'e ita iha hela transmisaun direta husi rádiu televizaun de Timor-Leste. Ini, bro. Tentu akan kami. Ita-boot sira organiza didi'ak. Ini tentu. Halo imajen ne'e furak para ita-nia haree-na'in sira mós bele akompaña. Saya bele leten bate leten, leten. Itu bate leten, leten, bate leten. Ai-funan, halo favór ita-boot sira muda ba kraik. Ita-boot sira muda ai-funan, halo liga. Ita-boot no sistema. Espasu oin ne'e husik mamuk para ita-nia maluk média sira bele foti imajen. Di'ak, atu informa katak serimónia ida-ne'e militár mak sei organiza. Tanba ne'e husu ba ita atu kumpre tuir regras ne'ebé mak ita estabelese. Sira mai nafatin tama husi lema. Di'ak, ba Exelénsia, Na'i no Loos sira hotu, ba família, parentes no kolega sira, ita hotu hakmatek, ho silénsiu, atu nune'e ita bele hahú ita-nia serimónia funerál ba saudozu kolaboradór da Região 4 e primeiro comandante destacamento Fronteira Norte, Ernesto Fernandes Dudu. Oke, oke. Di'ak, husi ita hotu hakmatek hosi.